Түгелмен, ләкин россиян мин, Россиянең һыуын эскәнмен. Сағылдарҙай имән нисек үҫһә, был ерҙә мин шулай үҫкәнмен. Хөрмәтле балалар, бөгөн беҙ һеҙҙең белән билдәләйбеҙ башҡорт телен. Бөгөн беҙ һеҙҙең белән башҡортса һөйләшәбеҙ, башҡортса шиғырҙар ятлайбыҙ, башҡортса йомаҡтар ҡоябыҙ. Башҡорттарым, уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Арабыҙҙа наҙандар күп, уҡыу һирәк. Яңғыра айыуҙан Уралдағы ҡурҡҡандай. Эй, туғандар, наҙанлыҡтан ҡурҡыу кәрәк. Ә хәҙер ҙә әйҙәгеҙ әле, башҡортса шиғырҙар һөйләйек. Нәргизә, һин ятланыңмы шиғыр? Әйҙә, кил минең янға. Нәргизә Мөхәтова, 6 йәш, тәүге Ләмил Рыпов ташлана ла ҡала елгә. Тәүге ҡарҙың тағы бөртөгө, төшөп бөтмәҫ борон эреп бөтә. Теле ҡалмайынса бөртөгө, башҡалары елгә ташлана. Аҡала ел тото шапкасына, хәҙер галош шулай башлана. Хәҙер балалар беҙ йомаҡтар ҡоябыҙ. Тыңлайбыҙ. Арҡаһынан һыпырһаң, күҙҙәре ялт-йолт итә, гел яратып иркәлә, һөйөп торғанды көтә. Был кем? Бесәй. Дөрөҫмө, балалар? Бесәй. Бесәй, Аделина, дөрөҫмө? Эйе.